yayi kunchinji kuli msonkhano mega rally kumene kundithu kuli vice president Alfred Gangata wa chipani cha DPP pa chigawo chapakati. Yes, kumene kundithu ali ndi uthenga umene akupereka okhuzana ndi APM kuti nthawi ijaya anthu akamba zambiri nde I think ndisakutayeni nthawi tiye tingomusiya alongosoleka kuti makamaka chikuchitika njani kuti around. DPP oye! Kodi anthu akamkanda kunchinji simapemphera? Mapemphera? Ndiye ndimafuna kuti tiyitane mzimu woyera ubwere pano. Ndimakhulupirira kuti chilichonse timapanga anthu ife timapanga chifukwa cha chifuniro cha Mulungu eti. Anatidzutsala lero ndi moyo. Walolanso kuti tikumane. Alolanso kuti mawanso muliwonenso si choncho. Ndiye mukuyimba mkupembedzera muli mphamvu. Ndimafuna nyimbo itonsefe tiyimbe uko komanso konse tiyimbe kuti mzimu wa Mulungu utsike pano. Zimene tiyankhulane pano zigwire ntchito komanso kumwambako kupange zimenezo. DPP oye! DPP oye! Profesa Peter Mutharika oye! Ulemu upite kwa regional governor ona boka mbalame chidilidili ndiwayimba mlandu galimoto inaphulika tayala ndi afika vice president afika kale musamalaji. DPP oye! Ulemu piteso kwa secretary ali Johnny Anempinda. Ulemu kwa honorable Betha Kolopete, advised to the president. Honorable Joki Saonda komanso tindabusa athu pano aspingo sepi akambiri mlandole muwanu. Talemekezedwa kwambiri pano tili ndi gogo mkanda amene atsakulira pano komanso amene atalandira mlandole muwanu. Ati ekawere mlandole muwanu komanso ati apitala mlandole muwanu komanso mafumu onse amene mbwera pano mulandire ulemu wanu. Ndine munthu osangalala kwambiri kuti lero pa 29 June tabwera kuno kwa mkanda titamva kwa nthawi kuti kuno mukutifuna kuti bwere. Komanso ndine munthu othokoza kwambiri kuona anthu amene muli pano. Ndine munthu othokoza kwa basi chifukwa mwatilandira ndi manja awiri. Ndizosowa kubwera kuno kwa mkanda malire ndi Zambia. Sipa Zambia ndipompa paselipa timayenda ndi miyendo eti. Koma Profesa Peter Mutharika anandituma kunena kuti a vice president ndabwera ndinapita South Africa ndimakapuma chichokereni mboma 2020 ndinapatsa mpata chakwera komanso ndimapanga monitor kuti kodi dzikoli ayendetsa mwa mtundu wanji. Koma ndaona kuti zonse mmene azisira ntchito zonse achakwera molomokoza koma aononga. Ndiye Profesa Peter Mutharika adanyamuka kupita mdziko la South Africa kumene amakapitidwa mphepo komanso kuyenderatu paja Peter Mutharika akhala mpando iwo sakhulupirira kuyendayenda. Ndiye anaona kuti nchinthu chabwino kuti apite kunja akapitidwe mphepo komanso kukonzekera kampeni
imene kuyamba pompano pa 14 Julayi mwezi umene tikuyamba mkujawu. Komanso Profesa Arthur Peter Mutharika amafuna kutsikimizireni kuti zonse zimene mukumva masamba mcheso, ma Facebook komanso ma WhatsApp ndi zabodza. Profesa Arthur Peter Mutharika ali bwino, komanso akuyima pa 16 September pano, ndipo akayimanso awinanso. Nkhani zonse zimene zikukambidwa ndi zinthu zoti anthu akuchitira mantha Profesa Arthur Peter Mutharika, chifukwa akudziwa kuti anachita cholanda ufumuwu, koma Mulungu sanalole, afuna ufumu abwezeretse kwa mwini wake Profesa Arthur Peter Mutharika. Komanso Peter anandituma kuti ndikukumbutseni kuti iwowo ndi president yekhayo amene amakonda boma la Mchinji pa zitukuko zimene anakonza kuno ku Mchinji. Choyamba, Profesa Arthur Peter Mutharika kuno anakonza Mchinji Rural Growth Center imene anamanga kuno, imene ili tauni. Komanso anamanga mkanda mareni wingi, chipatala chomwe chilipo mpachi, magetsi amalepu anabwera kuno ku Mchinji chifukwa cha Profesa Arthur Peter Mutharika. Mchinji magawa TDC Kapondo Technical College anamanganso Profesa Arthur Peter Mutharika. Mchinji magawa anamanganso Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndiye profesa awa ndikusasa kuti ndikufunseni kodi boma la MCP kuno ku Mchinji la panganji pali chifukwa choti avotereso amenewa? Ndiye amafuna kukuzeninso kuti boma la MCP limene lakonza chitukuko chimene bwetsa kuno ndikukweza fertilizer, kukweza sopo, kukweza soya beans, kukweza mazira, kukweza school fees ya ana. DPP oye! DPP oye! Pachifukwa chimenechi a Profesa Arthur Peter Mutharika anandiwuza kuti ndikukhulupirira kuti mwazindikira ubwino wa chipani cha DPP komanso kuipa kwa Malawi Congress Party. Ine mbuyomu ndinkangomva akamati MCP makolo akalero amatiwuza kuti yayi chipani cha MCP ndi chipani cha nkhanza, koma ineyo ndinkakana, koma natsikimiza pano kuti ndi chipani cha nkhanzadi chimene chimapha ufulu wa anthu. Ena akati ndi mademo chipani ichi chikumamenya, ena akati atere chipani ichi chikumakhaba. DPP oye! Ndegeso ndi Jason mpaka pano sizidziwa zinende mwa mtundu wanji. Kule Mulungu kunjaku oyanga mapemphero ochita zosateka ikelabe ziteka. DPP oye! Ife kuno tabwera kudzayang'ana
komanso kudzawutsani mbiri yabwino ya Profesa Peter Mutharika, kukumbutsani zonse zabwino zimene Profesa anapanga kuyambira 2014 kudzafika 2018 komanso 2019 kudzafika 2020 pamene akanganya akulamulira panowa anakaba boma limeneli kumanama kunena kuti afuna kudzakonza. Tili pano kupanga kampeni. Ine ndili pano ndikuyima kuntandire ngati MP Mtandire Ntsiriza. Nawo Kambalame akuyimanso ku Lilongwe Mpenu. Koma nacho ndichabwera kwambiri. Chifukwa nthawi yatha. Tibwere kuno ku Mchinji kwa Nkanda tidzakuwuzeni za nkhani ya Profesa Peter Mutharika, komanso kutsimikizirani kuti apita ayimanso ndipo apita awinanso. Mwina ena kumadabwa kuti chifukwa chani lero Vice President akupeza ku Mchinji, ena kumanga msonkhano wakauma. Iyayi kuja tikumanga msonkhano komanso timanga msonkhano amati mazira sasunga besa limodzi siyoncho, timagawa nthawi yatithera. Ndiye pakali pano tufa thamange kuti Profesa Peter Mutharika pa 16 pano zivurezitani masankho anani kodi awine. Ndimafuna ndikulimbikitseni anthu nonse aku Mchinji komanso muno Malawi kunena kuti DPP zivurezitani masankho iwina, zingavure maka masankho iwina. Akunama kuti abera masankho, sabera masankho zisitheka iyayi. Masankho sabera iyayi zisitheka. Pa 16 pano Profesa Peter Mutharika arani kodi. DPP oye. Ndimafuna zidziweso nchitidwe wankhanza umene MCP kuonetsa muno mu Central Region yomwe amenya anthu. Koyamba adamugwira Namiwa afuna manga mademo kambisa. Namiwa yemweyo afuna manga sonkhano, afuna manga mademonso abanamenya kwambiri apolisi ali pompo komanso amali pompo. Ndimafuna ndikupempheni kunena kuti khadomero sobwino teretu chifukwa Malawi wino ndi mmodzi. Tonsefe timadalira Malawi yemwe uno. Tisamenya anthu amene afuna kumenyera ufulu wa Malawi amene akuvutika pano chifukwa chodziona lasokonekera. DPP oye. Ndi chifukwa chimenechi nanenso ndikulengeza pano kunena kuti Friday kubwerayi tipenga mademo, ndipo mademo tsogolera ndine. DPP oye. DPP oye. Mademo akhala kulephera pa Central Region. Mademo akhala kuamenya Central Region. Akhala kurema anthu pa Central Region. Koma ulendo uno Friday kubwera tikamanga mademo. DPP oye. Makalata tikuyamba kusiya mawa kwa DC komanso kofunikira konse. Enough is enough. Malawi ino ndi mmodzi. Malawi ino sekusipira khayayi. Malawi ino ndo anthu akumpoto, anthu aku Central Region, anthu aku Mangoti, anthu aku Alonga, anthu aku Nsanje. Malawi onseyo ndoto sefe. DPP oye. Ndikubwerezanso tikamanga mademo amtendere, sitifuna mange mademo ankhondo iyayi. Amara bwewe nkhondo zimene akasonse ndi zili kodi. Koma ife tikuyendera mademo amtendere. Ndima amenewa ndimafuna kuti titsanzike. Nonse mbwera pano mbwere amtendere. Ife tithokoze ife chikondi chanu kuti mwanzati mvera uthenga wabwino umene bweretserani. Okuti Profesa Peter Mutharika kuyima ndipo awinanso. Ambuye akudalitseni pamene bwere mmakwanu. Zomwe kwambiri.
Malawi.